Padi kami maju popular, tapi kami bala incaro. Garisnya tulang lejo yang kapan lo tem tereng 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 tereng. Apabila Anda mau awet muda, sesungguhnya sangat mudah caranya. Usahakan selalu gembira, walau sepersen uang tak punya, tapi Anda sering-seringlah tertawa. Tapi jangan sampai tertawanya sengaja. Bagi yang sudah tumbuh uban di kepala, walau sudah tua coba berjiwa muda. Bagi yang sudah tidak bergigi lagi, pakai gigi palsu atau gigi cawi. Kalau Anda mendengar nasihat saya, Zulfitrika YouTube channel. Mày dah? Với bạn đang giải thích lần nữa nha. Zulfitrika YouTube channel. Nabi ala nabiya. Batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum nan ke dalam sidang pun kami nan jolo datang di tapati rumah lapan wade urang laki ala sudah pulau nang bantang lampula sudah pulau manyalotara lagi dia tende
la sudah puluh tarantang nini jama na pandai batenggang mana nam rubiya sarato janang Kau juang kapangka curano basilang curano barisi Siria jopinang katambahan lagi timba kau joroko kuadat mananti la sadang elo duduk la barapo makan pasanto nini aja mama natala biharo baraso kanabi di budina nelo Di sekolah kami Saku warisan saikan mengaji adat kami tak pandai di sekolah lamu ada darah pakai sabalun managari coba balai-balai Nagari tak pegang di pangulu manti je pegawai di sekolah kami sakumari rumi kemangaji saraji mutaumi di sekolah lamu sarara paci sabalun basurau dengan saji naga saji tak pegang di imam bilal jokati anta ko kacino kamanjua pinjai anta ko manuko garam kalawi sabua lagi pasar pengarang jauh pajalan banyak dipandang banyak dirasai umurku panjang muka si penonton datang sekarang dari jauh mula datang dari dakil apa yang pun sekarang lah berduyun-duyun ke ni ruangan untuk menyaksikan salawat ulang antara kami dan beberapa pasang salawat kami merupakan orang umpamu balainyo kota pada panjang balainyo rami pagi jepata umpamu Henry kereta loyang nyampang ko ada orang nama nompang biar kepaya lau kapulang napa diranca nama udah gadang usianya nama mata larinya nak kancang tetapi di kami baduo untungnya malang bendinya guru aku dapat pinggang lari malah itu dia penyakit je malang ya josang dalam malang yo di malam lah sekarang cukulah timbang yo sekarang yo di malam lah sekarang yo
dan pulau Parang. Kamu Leka padu ala bapa joro seorang nyobang, aduh kapadulah tuan rumah yodani pun tak lupa spesial ala nyobana rekan-rekan begitu rekan lan jauh kami yo sama tukang ajuh itu iyo nenan sambut ala nenan salam iyo dari kami ba aduh iyo nenala Allah la ilaha illallah ya Allah ya
Zulfitrika YouTube channel.
iyo di jali iyo le di la zaman kini iyo nyopahi lele tibo iyo dirangkongan iyo kasihan nakaharato iyo sampai iyo di sana aku bilol iyo nyokasi leka amal iyo dan iman di dalam iyo nyokubur lele akan menjadi kawan malape iyo kan gitu salan yo hari kiamat kamu bilol iyo jotibo iyo hari kiamat di datang iyo kan Tuhan manampu oleh dia iyo hanyo palihan oleh siratul oleh mutakin nilai namo titian oleh sumayo oleh salaman dia pulang ke sarugo lele bahariyo serudaro dari papan iyo bagi oleh malapi oleh nyobana iyo iman dari pipi iyo indah oleh jikana lele dur iyo kan mati Leni sangkul lenyo sana dalam kembali Apo milu tenyo gitu Sampai lenyo mati lele ikol nyo hatai sajo Dile kapal kurang balik Tenan kain lenar putih tidak nandaragi Leharaku lenar banyak awal dengan payah lenar payah Iyo kawan balabo Beda soal pengajian Desa kian lanan dibaco Desa kian lana dahulu iyo dikaminan labadu Dena lagi dina bagitulah Iyo di manunan ka elonyo iyo di madulanan karancan iyo di panang nan lajo mato Mulai baru buang lejo hari iyo sama timbang sajo Dena lelar di malam Iyo dari lapado sanjo iyo lalari madenyo malam sekarang lagi minanto Dena yo malam dena jangan iyo babila binya sajo Dena siang yo dena iyo jangan babila masuk sajo Dena mari dena masuk gani Yatlah basing ajo kanien singai jonan kininan sudah nyato Oleh karanula denyo gitu iyo baduonan yo batigo Dena layado banatuo bagai banan mudo Dena tantu lain-lain Iyo na kananan salero iyo jebalanan kete-kete kan mungkinan ado pudo Iyo na hoya lenyo tulang saratu kenyang na nakapalo iyo diikut yo sajonan iyo lainan yo gulo-gulo Dena soal lawidangan jalan nanti bajo Dena inilah kehiburan Iyo diaranan kato-kato iyo karangan himu kopito adonan mudo Iyo agalana dicari di manola dehil
surga dengan amal sendiri. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Hindarilah semua perbuatan yang keji. Hindarkanlah semua perbuatan yang mungkar. Amalkanlah Al-Quran, Jadikanlah pedoman, biarlah orang benci, asalkan Tuhan sayang. buanglah rasa dendam, tinggalkan kasih sayang. siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya seorang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Hindarilah semua perbuatan yang keji. Hindarkanlah semua perbuatan yang mungkar. Amalkanlah Al-Quran, Jadikanlah pedoman, buanglah rasa benci, timbulkan kasih sayang. Biarlah orang benci, asalkan kasih sayang. karena itulah diramba. Kaminan badu, Adenan kini bagi tulal di manuka eloknya. Terancala dipandang tujuh mata. Iyo akan dijapin di manuka tinggalnya. Japilah di mata tinggalnya. Yo irama pada pasir iyo kolai tasua. Nana hello nante konsola inyoamo. Iyo ikulale buninyo dari kapila nabadu. Iyo akan iyo dibari irama iyo nanu dilamu. Kami akan mencoba irama ala padang pasir. Irama iyalah padang pasir, iyalah padang pasir ada ikona monyo. Ya salim ya Rabbi, ala Nabi ya Sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nabi Ali Uthman Ali Abu Bakar Zulfitrika YouTube channel. Siti Fatimah binti Rasulih, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah Binti Rasulih, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Maulana ya Habibi, nanti kami kemudian hari. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat ya Habibi. Kalaulah tidak engkau menanti, beri syafaat ya Habibi. Salim ya Nabi, Allah Nabi ya Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Muhammad wa ala alihi
Fatimah ganti Rasulih Nabi Muhammad junjungan kami Siti Fatimah binti Rasulih Nabi Muhammad junjungan kami Ya Maulana ya Habibi nanti kami kemudian hari Kalaulah tidak engkau menanti beri syafaat ya Habibi Nasa galon nasa kete iyo wala nanti cubo lagi cubo iyo lekalan dang dunia lagi Ramadan kon iyo akan nanti cubo Itu irama jikam di badu irama randang durian model lamu dipadi kami maju ke pulau tapi kami bala incaro garis yang tulang lejo yang kapal lo tem tereng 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 apabila anda mau awet muda sesungguhnya sangat mudah
baru awet muda. Sesungguhnya sangatlah mudah caranya. Telah itulah na irama Dari kami Narabadu baru bangla dan jawa katu kini nang lalar itu. Nanapan Nanalah datang Nanapuli Pailah tibu Palungan tatapi dari puncak anak kapalo. Mari digilirkan Karekan kita Tolonglah sampai kasudaiku Salah tolan baso baso urang lari pambaso bala paparu Iyo janganlah tolale badu tolai orang pandu tolai pun danyo janganlah tolan dalu polu polai urang palu polai dosa kabanyu. Manadang kain basa wadatu sanyo itulah sabab saratu karano kacimpung pamenan mandi pagujeka pamenan gato Kita kado pati tila ado lade mangato. lekan atulah di mangatulah di nasa ada muluyo Gara-gara dari kami di akhir cerita. iyo gara di palangka denar panjagukan mato Pasa surau pasa musaji ketiko pasa balai-balai Biana bila biana katib kalau na baraja na mungkin pandai Biana